lukurok jara sak hamya wngwi tongnai rok offer hai kwba saklaimung bohogo pathor ongjaknai rok hai kwba diabetes manjak tongnai rok ni bagwi saklaimung obo haino hamrwi mano hinui koktwma o bo saka dina bondu molsom satrai phang kamini bo belai kheno joto thaio no thangui joto hatio no thangui bini bithi bwrai rok no joto lukurok no phalo hinui koktwma o saimangkha tei habo hamu hinui bo saka joto lukurok ni thani kok mano bo hamu hinui omni bagui no tei jara nang tongnai lukurok bithi bwrai nang tongnai rok jara sak hamya obo hai pathor ongjak tongnai rok na phai mano hinui kokduk number bo rwkha 9863400127 uansugui tongna nangya contact khlainai di bithi tabok bonaji aboni pathorni tabok bohogo pathor ongmani abo kaisa ro ongkai diabetes ni ro ongkai alka gisamisa alka tongta শতকরা 60% no tabok apatot hamai no porchar ongo 3.5% no porchar ongta tongo kwbangma tongo 35 বছর খা জম্পুই জলা দোকান বারা হাইনো কাisa tongo koni donteni nok dokan gandaro pahar tifani dokan arok asuri tongta imang leong ya phano hai srungi namanita jara om hai rogi ongnai rok judi se hamna rok musungnai rokta ani aro phai bithi rok no nai mano ani parangkai satrai phang Takhuk postabi ingkai ba thana to kono jompu jola diniar bondu molsom takalai ba ingkai ba 73 বছর ka ani phone number tongo ani phone number ongkha 9612851329 abo kaisa tongo garo boroi mano engkai 9863 00127 aro boroi mano duita number tongo